spół! Tak jest, wolno, idź po tej nodze jeszcze. Wyżej rękę, wyżej ręce. Wyżej ręce. Nie ma siły, widzisz, spół już. Teraz jest twój. Spół, tak jest, wytańcz go. Spokojnie, Piotr, chodzisz. Nie daj się do obalenia. Nie daj do klatki. Nie ma siły, patrz, spół, jedziesz. Chodź. Tak, nie. Obalaj. Nie daj się go na szatę. Tak jest. Lecy. Chodź za plecy, Wodka, wchodź za plecy, tak! Kończysz! Kończysz to! Nie, no i Karol, tego kończysz. Za plecy, tak! Poszczoni go. Obijaj go. Minuta minęła. Przekończ go, Jan. Przechodź go, Karol! Co się dzieje? Przechodź go, Uwaga, wyjdź z tego jak najszybciej. Nie daj mu wejść do ręku. Nie daj wejść mu do ręku, przechodź go jak najszybciej. Nie daj mu wejść ręką. 30 sekund dochodzi do końca. Przechodź go. Wyjdź z tego. Trzymaj cały czas. Wyjdź z tego. Dosia, tak! 20 sekund, Karol, 20 sekund. Wyjdź z tego. Wyjdź z tego. Wykluczę ręce. Obijaj, Podka, obijaj, bo musisz... Obijaj, Podka! Tak, obijaj, tak! Dobrze dominujesz.